सर्वेभ्यो नमस्काराः। सिद्धान्तकौमुद्याः हलन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे सप्तमः पाठः। नवम्बर् मासस्य 6 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमं नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। Okay, before we start, I'm very sorry for yesterday's not turning up. I was simply too tired and I could not get up, and I could not even inform you in advance. I'm really very sorry for that. हलन्तपुल्लिङ्गेषु नकारान्ताः पुल्लिङ्गाः अधीयन्ते। नकारान्तपुल्लिङ्गेषु बहुविधाः शब्दाः सन्ति। तत्र साधारणशब्दः राजन् शब्दः अस्ति। राजन् शब्दस्य सम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने परे सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इति सूत्रेण उपधादीर्घः भवति। सुप्रत्यये परे नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नलोपोऽपि भवति। सुप्रत्ययस्य लोपे कृते हल्यादिना लोपे कृते नलोपोऽपि भवति। येन राजा राजानौ राजानः राजानं राजानौ सर्वत्र दीर्घः श्रूयते राजा इति। स तु उपधादीर्घस्य प्रभावः। शसादिषु सर्वनामस्थानानन्तरं शस्प्रत्ययम् आरभ्य अजादौ विभक्तौ अल्लोपो नः इत्यनेन अकारस्य लोपो भवति। अल्लोपे कृते राज न इति स्थिते जकारस्य योगे नकारस्य श्चुत्वं भवति। श्चुत्वेन न्यकारे जाते जयोर्ज्ञः इति उक्तत्वात् न्यकारः श्रूयते। राज्ञः राज्ञा राज्ञे राज्ञोः राज्ञाम् इत्यादि। शस्प्रभृतिषु हलादिषु विभक्तिषु च नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नकारस्य लोपो भवति। राजभ्यां राजभिः राजसु इत्यादीनि रूपाणि भवन्ति। विशेषेण सप्तम्येकवचने ङित् प्रत्यये विभाषाङिष्योः इत्यनेन विकल्पेन अल्लोपो भवति। तेन राज्ञी राजनि इति रूपद्वयं श्रूयते। So this is all the karya which happens in Rajan Shabda. And this is the standard template on which other nakarantas are built. नकारान्तः पुल्लिङ्गः प्रतिदिवन् शब्दः। प्रतिदीव्यति इत्यर्थे प्रति इत्युपसर्गपूर्वकात् दिव धातोः दिवु क्रीडा इत्यादिना अस्ति। तस्य धातोः कनिन् प्रत्ययः भवति कर्तृर्थे। तदा प्रतिदिवन् इति प्रातिपदिकं नकारान्तं प्रातिपदिकं भवति। तस्य प्रतिदिवन् सु इति स्थिते यथा इदानीमेव उक्तं सर्वनामस्थाने परे सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इत्यनेन उपधादीर्घः। प्रतिदिवन् सु प्रतिदिवान् सु इति भवति। सोः हल्यादिना लोपः नकारस्य नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन लोपः। प्रतिदिवा प्रतिदिवानौ प्रतिदिवानः यथा राजा राजानौ राजानः तथैव प्रतिदिवा प्रतिदिवानौ प्रतिदिवानः। हे प्रतिदिवन् तत्र उपधादीर्घोऽपि न भवति न लोपोऽपि न भवति। हे प्रतिदिवानौ हे प्रतिदिवानः प्रतिदिवानं प्रतिदिवानौ सर्वनामस्थाने कोऽपि विशेषः नास्ति। अस्य भविष्ये अल्लोपे कृते उच्यते भसंज्ञायां सत्याम् अर्थात् शसः आरभ्य अजादिषु प्रत्ययेषु यचिभम् इत्यनेन भसंज्ञा भवति। भसंज्ञायां सत्याम् अल्लोपो नः इत्यनेन अकारस्य लोपोऽपि भवति। अकारस्य लोपे कृते प्रतिदिव्न अस् इत्यस्ति। प्रतिदिव्नस् इत्यस्ति। प्रतिदिवन् च प्रत्ययः लोपो नः इत्यनेन अल्लोपः। प्रतिदिव न अस् इति स्थिते हलि च इति सूत्रम्। हलि च छेदः पदद्वयम्
र्वोरुपधाया दीर्घिकः इति पूर्णम् अनुवर्तते। पूर्वतनं सूत्रं सिपि धातोरुर्वा इत्यतः धातोः इत्यपि अनुवर्तते। र्वोः नाम रेफवकारयोः उपधायाः इकः दीर्घः इति साधारणतया अर्थः। रेफः वकारो वा भवेत्, तस्मात् तस्य उपधायाम् अर्थात् तस्य पूर्वाक्षरत्वेन इग्वर्णः भवेत्। तादृशस्य एकः दीर्घः भवति। धातोः इत्यपि अस्ति, अर्थात् रेफः वकारो वा धातोः भवेत् इति अन्वयः। अत एव उच्यते रेफवान्तस्य धातोः उपधायाः इकः दीर्घः स्यात् हलि। रेफवान्तस्य धातुः रेफान्तः वकारान्तो वा भवेत्। तादृशस्य धातोः उपधा अलोन्त्यात् पूर्व उपधा, उपधायां यः इग्वर्णः अस्ति तस्य दीर्घः भवति हलि परे, व्यञ्जने परे इत्यर्थः। प्रतिदिव् न अस् इत्यस्ति। दिव् इति वकारान्तः धातुः, तस्य उपधायाम् अस्ति इकारः। द इ व उपधायाम् अस्ति इकारः इग्वर्णः। अग्रे हल् वर्णः अस्ति नकारः। अल्लोपे कृते एव नकारः सम्पद्यते। So this sutra would not come into play earlier because v is always followed by akar. प्रतिदिवा प्रतिदिवानौ सर्वत्र आकारः श्रूयते, अतः क्वापि हल् नास्ति। इदानीम् अल्लोपोनः इत्यनेन अकारस्य लोपे कृते वान्तः धातोः उपधायाम् इग्वर्णः परत्वेन हल् वर्णः। सर्वे नियमाः सन्ति इत्यतः अस्य इग्वर्णस्य इकारस्य दीर्घः भवति। दीर्घे कृते प्रतिदीव न अस् हलिच इति उपधायाः दीर्घः। ऋत्वे विसर्गे कृते प्रतिदीवनः इति दीर्घः श्रूयते। प्रतिदिवानं प्रतिदिवानौ प्रतिदीव्नः एवमेव प्रतिदीव्ना इत्यादि यत्र यत्र अकारस्य लोपो भवति तत्र तत्र दीर्घोऽपि भवति। अकारस्य लोपे अकृते अर्थात् हलादिषु विभक्तिः प्रतिदिवन्भ्यां न लोपे प्रतिदिवभ्यां तत्र दीर्घः नास्ति हल्परकत्वाभावात्। न च अल्लोपस्य स्थानिवत्वं दीर्घविधौ तन्निषेधात् इति उच्यते। पुनः स एव प्रश्नः। दिव् अकारस्य अल्लोपोनः इत्यनेन लोपः कृतः, सः अल्लोपः यदि स्थानिवद्भावेन आनीयते। If you use atah parasmin purva vidhau to bring back the akara using sthanivadbhava, you will not be able to apply halicha. Akarasya satve hal parakatvam nasti. Pratidiv a madhye akarah asti chet hali iti niyamah it is not satisfied. The condition of being followed by hal would not be satisfied if there is an akara. So allopasya sthanivatve sati halicha iti upadhadirgha na syat. किमुच्यते न च अल्लोपस्य स्थानिवत्वम्। अल्लोपस्य स्थानिवत्वं नास्ति कुतः दीर्घविधौ तन्निषेधात् इति उच्यते। स्थानिवद्भावनिषेधसूत्रं पूर्वमधीतम् इति स्मर्यते। न पदान्तद्विर्वचनवरे लोपः सरसवर्णानुस्वार दीर्घ जश्चर्विधिषु अच्सन्धिप्रकरणे आदौ शुद्धिभाष्यः इत्यत्र अधीतम्। न स्थानिवदादेशो नल् विधौ न स्थानिवत् न स्थानिवद्भावः न भवति। कुत्र? एषु सर्वेषु विधिषु एतेषु विधिषु अल्लोपः नास्ति। तत्र दीर्घ इति उच्यते। दीर्घविधौ स्थानिवद्भावः नास्ति इति उक्तत्वात् अल्लोपस्य स्थानिवद्भावो नास्ति, हलिच इति उपधा दीर्घः भवति इत्यर्थः। बहिरंग परिभाषा तो उक्तन्यायेन न प्रवर्तते। गतकक्षायामपि अंतरंग बहिरंग भावस्य चर्चा आसीत्। कथं बहिरंगत्वम् इति चेत् प्रतिदिवन् अस् इत्यस्ति। भसम्यायां सत्याम् अर्थात् शस् प्रत्ययं निमित्तीकृत्य भसम्यायां सत्याम् अल्लोपः भवति।
So in the previous stage you have pratidivan as भसंज्ञायाम् अकारस्य लोपः भवति. सो अकारस्य लोपस्य किं निमित्तं भसंज्ञा. भसंज्ञायाः निमित्तं भवति शस् प्रत्ययः. यचि भम् अजादौ प्रत्यये परे भसंज्ञा भवति इत्यतः अलोपस्य निमित्तं भवति शस् प्रत्ययः. So the first karya we are doing is allopa and the nimitta for allopa is shas. The second karya we are doing is upadha dirgha. That is dirgha for ikara. Atra kim nimittam bhavati? Nakarah nimittam. Hali ityuktatvat. The following hal is the nimitta for upadha dirgha. The hal is nakara. So allopasya nimittam bhavati shas pratyayah. उपधा दीर्घस्य निमित्तं भवति नकारः. So अंतर्भूत निमित्तकत्वं. How do we decide antaranga bahiranga? One of the ways is bahirбhuta nimittakatvam and antarbhuta nimittakatvam. If the nimitta for one sutra lies farther away than the nimitta for the other sutra. अत्र अल्लोपस्य निमित्तमस्ति शस् प्रत्ययः बहिर्भूतः. उपधा दीर्घस्य निमित्तमस्ति नकारः यः अन्तर्भूतः. अतः अल्लोपः बहिरङ्गः उपधा दीर्घः अन्तरङ्गः. So I think this much must be clear. Which is bahiranga, which is antaranga. Alloponaha is bahiranga because the nimitta for allopa lies farther away than the nimitta for upadha dirgha which lies closer. So upadha dirgha is antaranga and allopa is bahiranga. तथा सति किं भवति? असिद्धं बहिरंगम अंतरंगे इति परिभाषा. अंतरंगे कार्ये कर्तव्ये बहिरंगम असिद्धम. अत्र अंतरंगे कार्ये उपधा दीर्घे कर्तव्ये अल्लोपः असिद्धः इति फलितार्थः. उपधा दीर्घे कर्तव्ये when you are trying to do upadha dirgha, allopa will be asiddha. Asiddha means as far as upadha dirgha is concerned, allopa has not occurred. यदि अत्र अकारः अस्ति तदा उपधा दीर्घः न भवति. Since a is not hal, हलिच इत्यनेन उपधा दीर्घः न भवति. बहिरङ्गस्य अल्लोपस्य असिद्धत्वे सति उपधा दीर्घः न स्यात् इति आक्षेपः. That much is the akshepa which is raised. What if we use antaranga bahiranga paribhasha? First thing they said is if there is akara brought back by sthanimadbhava, there is no upadha dirgha. Was the first akshepa. The answer was since there is no sthanimadbhava in dirgha vidhi, upadha dirgha can happen is the answer. The second akshepa is if we use antaranga bahiranga bhava, allopasya bahirangatve upadha dirghah न स्यात् तस्य असिद्धत्वात्. अल्लोपस्य असिद्धत्वात् उपधा दीर्घः न स्यात् इति द्वितीयः आक्षेपः. तदा किमुच्यते? बहिरंग परिभाषा अस्मिन् विषये न प्रवर्तते. We cannot use antaranga bahiranga in this case. Why not is the question. The answer is if one of the sutras lies in tripadi. अंतरंग सूत्रमस्ति बहिरंग सूत्रमस्ति उभयोः सूत्रयोः अन्यतरत् सूत्रम् एकं सूत्रं यदि त्रिपाद्यां वर्तते तदा अंतरंग बहिरंग भावः उपयोक्तुं न शक्यते. We will not be able to use antaranga bahiranga if one of the sutras lies in tripadi and the other is in sapada saptadhyayi. अत्र किमस्ति अल्लोपोनः इति सूत्रं षष्ठाध्याये अस्ति. हलिचा इति सूत्रम् अष्टमाध्याये द्वितीयपादे अस्ति. त्रिपाद्यां विद्यते. अतः अस्मिन् विषये अन्तरंग बहिरंग भावम् उपयोक्तुं न शक्नुमः. किमर्थं तथा इति प्रश्नः. Why is it that we cannot use antaranga bahiranga in this case? So he says the answer lies in the way that a paribhasha operates. परिभाषा कथं कार्यं करोति? There is a परिभाषा. For example, असिद्धं बहिरंगम अंतरंगे इति परिभाषा विद्यते. कुत्र विद्यते इयं परिभाषा? षष्ठाध्याये अस्ति. वाह ऊठ इति सूत्रे पठिता इयं परिभाषा महाभाष्ये तेन सूत्रेण ज्ञापिता. अतः वाह ऊठ इति षष्ठाध्यायस्य सूत्रे अंतरंग असिद्धं बहिरंगम अंतरंगे इति परिभाषा विद्यते. So the paribhasha exists in the 6th chapter. Whenever two sutras want to decide a clash between them, when do we use this paribhasha? Whenever there is a clash between sutras, right? So two sutras try to decide which is antaranga and which is bahiranga, and then decide how they should operate, right?
किं सूत्रम् अन्तरङ्गं किं सूत्रं बहिरङ्गम् इति निर्धारः भवति अनया परिभाषया निर्धारे कृते अन्तरङ्गे कर्तव्ये बहिरङ्गम् असिद्धम् इति उच्यते. So these two sutras, whichever two sutras need to have a clash, they go to that paribhasha. I mean, if you can imagine something, asiddham asirangam antarange is sitting somewhere as a judge, and two applicants are approaching the judge to decide a clash between them. You have one sutra which could be antaranga and the other could be bahiranga. Okay, if that could be decided, kim sutram antarangam, kim sutram bahirangam, iti yadi nirnayah bhavati, then judgment would be in favor of the antaranga sutra, or judgment would say that bahiranga is asiddha for antaranga or something. So for this to happen, what is the requirement? Both sutras should be visible to the paribhasha. Only if there are two sutras coming in, two sutras approaching the paribhasha, it will decide which is antaranga and which is bahiranga. Now if one of the sutras is in tripadi, what happens? The paribhasha will see only one sutra. It will not see the second sutra. If the first sutra is in Sapara Saptadhyayi and the second sutra is in Tripadi, the paribhasha itself will be able to see only the first sutra and not the second sutra because of Purvatra Siddham. Paribhasha tu Sapara Saptadhyayam vartate. Sapara Saptadhyayim prati Tripadi asiddha iti uktatvat. Paribhashayaha drishtya ekameva sutram asti, dvitiyam sutram nasti. It will be able to see only the sutra which exists in Sapara Saptadhyayi. It will not be able to see the sutra which exists in Tripadi. So, according to the paribhasha, there is no clash. There is only one sutra, there is no conflict. If there is no conflict, we cannot apply that paribhasha to resolve that conflict. So, tadeva bhavati atra. Asiddham bahirangam antarange iti paribhasha asti षष्ठाध्याये. अल्लोपो नः इति सूत्रमस्ति षष्ठाध्याये. हलिज इति सूत्रमस्ति अष्टमाध्याये. परिभाषायाः दृष्ट्या अल्लोपो नः इति एकमेव सूत्रं दृश्यते, हलिच इति सूत्रं न दृश्यते. एकमेव सूत्रमस्ति इत्यतः अन्तरङ्ग-बहिरङ्गनिर्णयः न भवति. यदि अन्तरङ्ग-बहिरङ्गनिर्णयः नास्ति, बहिरङ्गे अन्तरङ्गे कर्तव्ये बहिरङ्गम् असिद्धम् इति वक्तुं न शक्यते. So we cannot use antaranga-bahiranga paribhasha when one sutra lies in Sapada Saptadhyayi and the other is in Tripadi. That is the whole concept. So the same thing he says. This is exactly what we discussed in Ragyaha. There the other sutra was Stoshtunashtuhu. That's all. It does not matter which is the sutra as long as one of them is in Tripadi. Korthaha यथोदेश पक्षे षष्ठीम अंतरंग परिभाषां प्रति. So to अंतरंग परिभाषा which is in the 6th chapter, षष्ठीम परिभाषां प्रति असिद्ध कांडे विद्यमानस्य हलिच इति सूत्रस्य असिद्धत्वात्. Since the paribhasha cannot view the sutra halicha which exists in Tripadi, antaranga bahiranga nirnayah na bhavati. It will not decide which is antaranga bahiranga and it will not state that bahiranga is asiddha for antaranga. Any questions? Yeah, Ji. Yeah, I'm trying to follow this, and I thought you are taking it from Balamanorama. Huh? Yeah, the Paribhasha and other discussions you are taking the sequence of Balamanorama. Hmm. In Siddhanta Kaumudi, Bhattacharya's discussion, it is not there, right? In Siddhanta Kaumudi? Yeah, is the discussion you are making, you are following right now, is it there in Siddhanta Kaumudi? About this? Yeah, I mean, in Rajan Shabda we had the same thing, right? He said there was... Because I thought you are following the sequence of Balamanorama, but the text seems to be different. No, the Siddhanta Kaumudi itself says, he says that in a single sentence. He says, I mean, the Shchitta Sutra, I don't remember, when we are trying to do... It's in a different sutra, and I was following the Halicha.
Sorry, I cannot hear you very clearly. Yeah, I was following the Halicha discussions. Oh, okay. But I didn't see it there, so just wanted a clarification. No, it is a part. I mean, he does not go into full detail. He says in Dikshitar always says it very precisely in 1 or 2 words. So to explain that, you'll need all the background. Yeah. But he mentions it. Here in Balamanorama, यतोद्देशपक्षे साष्टिं परिभाषां प्रति चुत्वस्य सिद्धतया अन्तरङ्गपरिभाषया अप्रवृत्ते. That is a part of the Kaumudi. That line is from the Kaumudi. Okay. Iti Rajashabdo, oh, it is in Rajan Shabda. Thank you. So it is in the Rajan Shabda, the same thing. So here he says Uktanyayena. He says he uses the same logic. Whatever we applied in Rajan, the same logic is applies here. Okay. What is this? Na bakhur churamiti nishedastu vantasya batvate abha neti bhavaha pratidivna. Sorry. With respect to pratidivna, the discussion seems to be bakhur churamiti nishedastu vantasya batvat na iti bhavaha. That is a completely different thing. That is nothing which is higher. There is one more Nishedha Sutra, Nabhu Karchuram. Will that apply here or not is the question. So he says that sutra will not apply here because of Bhasamya. So that is not something which is treated in the Kaumudi. Again, that is a question raised by Balamanoramakara and resolved. Yeah, obviously I am a little bit confused in here. Maybe others understand. Obviously I am a little bit confused in here on the Purva Paksha and Uttara Paksha. If you can go over that in English. And I look at the Balamanoramaka to say I don't know what exactly that sutra means, but that is just he's saying why does Nabhu Karchuram apply here, and he says it does not apply because of Bhasamya. I look at it and I don't remember what the sutra means. I mean, I have not studied the sutra. I'll just let you know about that. It is coming under Pratidivnaha. Again with respect to Shastra, right? Huh? It is Shastratya, right? Pratidivnaha. Pratidivnaha is Shas, yes. Okay. It could also be Ngasi and Ngas again. I mean, Panchami or Shashti Ekavachana. It is also Dvitiya Bahuvachana. All 3 cases it will be the same form. Pratidivnaha. Sorry for the interruption. Hey, no problem. Thanks. So, Sarvatra Shasadishu, Ajadishu Vibhaktishu, Akarasya Lopaha, Loponaha Etyanena Lopaha, Halicha Etyanena Upadhadhirkha, Pratidivnaha, Pratidivna Ityadi, Rupani Bhavanti. So, if you look at the forms, Yatha Rajan Shabdaha Tathaiva, Sambuddho Sarvanamasthane Upadhadhirkha, Diva Divanau Divanaha, Iti Akaraha Yatra Shruyate, Sarvatra Upadhayaha Dirkhaha Krataha, Sarvanamasthane Cha Sambuddhau, Iti Sutrena. Suprateye pare nalopaha bhavati, Sambuddhau nangi sambuddhyoho, Sambuddhau parataha na iti nishedhat, nalopaha na bhavati. So you hear the nakara in He Pratidivan. Shasprabhatishu ajadishu allope krute. Rajan shabde allope krute shchutvam bhavati. Rajan iti. Atra tu allope krute haricha etyanena upadhadirkha bhavati.
प्रतिदीवनः, दीवना, दीवने, etc. So शस्प्रभृतिषु हलादिषु प्रतिदिवन् भ्याम् इति स्थिते नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नलोपः. So प्रतिदिवभ्याम्, प्रतिदिवभिः इत्यादीनि रूपाणि. The only thing that varies from Rajan is this. The halicha iti upadhadirgha visheshah. Nothing else is different. Everything else is the same. अग्रे गच्छामः. नकारान्तः पुल्लिङ्गः यज्वन् शब्दः. So again, सर्वनामस्थानेषु राजशब्दवद् रूपाणि. उपधादीर्घः भवति, नलोपः भवति. यज्वा, यज्वानौ, यज्वानः. यथा राजा, राजानौ, राजानः, तथा यज्वा, यज्वानौ, यज्वानः इति भवति. यज्वानं, यज्वानौ इति भवति. यज्वन् शस् इत्यस्ति. अल्लोपो नः इति अल्लोपे प्राप्ते. As usual, you have to do allopa because of bhasamya. किन्तु अत्र अल्लोपः न संयोगात् वमन्तात् इति सूत्रम्. न संयोगात् वमन्तात्. अल्लोपो नः इत्यनु वर्तते. अल्लोपः न भवति इत्यर्थः. कदा न भवति? वकार मकारान्त संयोगात् परस्य अनः अकारस्य लोपः न स्यात्. When the an is preceded by a sanyoga ending in vakara or makara. Vakara makaranta sanyogat. Vakaranta sanyogat. Makaranta sanyogat va parasya anaha akarasya lopaha na syat. Yajvan ityasti. Ya jv jakara vakarayo sanyogaha. So you have a sanyoga between jakara and vakara. Vakaranta sanyogat parasya anaha. You have an following the vakaranta sanyoga. Vakarantat sanyogat parah an. Allopah na bhavati. Tena kevalam rutvam visargaha yajvanaha ityeva rupam. Akarasya lopaha nasti. Yajvanam, yajvanau, yajvanaha. Yajvana, yajvabhyam ityadi. So you do not have allopa anywhere in the shabda. So shabdam pashyamah cheta. So the only cases where it differs from Rajan. So always keep Rajan as the template and be sure of what is the karya which is happening for Rajan. And where does this shabda deviate from Rajan? Kutra shasadishu ajadishu vibhaktishu kim bhavati? न संयोगानमन्तात् इति सूत्रेण अल्लोपस्य निषेधः भवति. Allopa is prohibited, so you hear the akara. यज्वनः, यज्वना सर्वत्र आकारः श्रूयते. अन्यानि कार्याणि समानानि. Rest everything is the same. So न संयोगात् वमन्तात् इति उच्यते. वकारान्त संयोगस्य उदाहरणं यज्वन् शब्दः. नकारान्तः पुल्लिङ्गः ब्रह्मन् शब्दः अस्ति. ब्रह्मन् इति शब्दे हकार मकारयोः संयोगः विद्यते. You have a संयोगः between हकार and मकार. So अत्र मकारान्त संयोगात् परः अन्. यथा तत्र वकारान्त संयोगात् परः अन्, तथा अत्र मकारान्त संयोगात् परः अन्. न संयोगात् वमन्तात् इति निषेधात् अत्रापि अल्लोपः नास्ति. ब्रह्मणः इति भवति. ब्रह्मा ब्रह्माणौ ब्रह्माणः, ब्रह्माणं ब्रह्माणौ ब्रह्मणः. ब्रह्मणा ब्रह्मभ्याम इत्यादि. Rest is the same. So yatra shasadau ajadihi vibhaktihi tatraiva. And there is one more thing for Brahma. You hear the nakara everywhere. Right? अट्कुप्पाङ्गुं व्यवायेपि रेफः अस्ति ब्र इत्यत्र रेफं निमित्तीकृत्य अट्कुप्पाङ्गुं व्यवायेपि इति सर्वत्र णत्वं भवति. So everywhere wherever there is a na, you hear the nakara because of natva. अन्यत्तु
अल्लोपनिषेधः विशिष्टः। The next word Likshita takes up is Vritrahan. Nakarantah Pullingah Vritrahan Shabdah. Vritrahan is a synonym of Indra. Indrasya aparam nama Vritram hatavan. Vritraha nama asuraha, Vritrasuraha. There was a demon by name Vritrasura. Tam hatavan ityarthe Han dhatoho. The dhatu is Han. Brahmabhruna Vritreshu Quip iti sutrena Quip pratyayah. So you have Vritrahan and Quip. Quip pratyayasya sarvapahari lopaha. Vritrahan iti nakarantam pratipadikam. Supratyaya pare sarvanamasthane chasambuddhau iti upadhadīrghaye prapte. So for any nakaranta, as usual, as soon as you do sarvanamasthana pratyaya, you do upadhadīrgha. Kintu atra upadhadīrghe prapte in han posharyamnam shau iti sutram. In han posha aryamnam shau etesham sarvesham shau she ityasya etat saptami bhaktihi shau. ढलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः इत्यतः दीर्घः इति अनुवर्तते. नोपधायाः इत्यतः उपधायाः इति अनुवर्तते. यम नियमसूत्रम पूर्वसूत्रेण सिद्धे. So you see, in han pushan aryamन सर्वेपि नकारान्ताः. एतेषां नकारान्तानां सर्वनामस्थाने परे उपधादीर्घः उक्तः. सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इत्यनेन उपधादीर्घः सिद्धः. अनेन सूत्रेण किम् उच्यते? एतेषां चतुर्णां इन् हन् पूषन् अर्यमन् एतेषां चतुर्णां शौ शी इत्येतस्मिन् परे एव उपधादीर्घः, अन्यत्र न भवति. So she is also sarvanamasthana and sut is also sarvanamasthana. नपुंसकलिंगे she इत्यस्य सर्वनामस्थानत्वं, पुल्लिंगे स्त्रीलिंगे च सुट् इत्यस्य सर्वनामस्थानत्वं. सर्वेषु सर्वनामस्थानेषु परेषु उपधादीर्घे प्राप्ते अनेन सूत्रेण नियम्यते. कः नियमः? एतेषां शौ एव उपधायाः दीर्घः, न अन्यत्र. अन्यत्र उपधादीर्घः नास्ति. अर्थात् सुटि परे सु औजस् इत्यादिषु परेषु उपधादीर्घः न भवति इति निषेधे प्राप्ते. So initially वृत्रहंसु इत्यत्र किमभूत्? सर्वनामस्थाने च असम्बुद्धौ इति सर्व दीर्घे प्राप्ते अनेन सूत्रेण निषिध्यते. इन्हन् पुषार्यम्नां शौ इति नियमात् न भवेत् उपधादीर्घः इति जातम्. किन्तु पुनः उच्यते सौ च. सुप्रत्यये परेऽपि दीर्घः भवति. दीर्घः इत्यनुवर्तते नोपधायाः इत्यतः उपधायाः इत्यनुवर्तते. असम्बुद्धौ इत्यनुवृत्तिः इन्हन् पूषार्यम्णाम् इत्यपि अनुवर्तते. सो इन्नादीनाम् इन् हन् पूषन् अर्यमन् इत्येतेषाम् उपधायाः दीर्घः स्यात् असम्बुद्धौ सौ परे. So in effect, she, these four things, in han, pushan and aryaman, will get upadhadirgha either when followed by she or when followed by su. In rest of the cases, au, just out, there is no upadhadirgha. That is what happens in effect. Okay. So vritrahan su ityasti saucha ityanena upadhadirgha bhavati. Vritrahan su iti jatam. तदानीं हल्ग्यादिना सुलोपः न लोपः प्रातिपदिकान्तस्य वृत्रः इति रूपम्. हे वृत्रहन्, सम्बुद्धौ तु उपधादीर्घः नास्ति. शौच इत्यत्रापि असम्बुद्धौ सौपरे इति उक्तत्वात् देयर इज नो उपधादीर्घ, देयर इज नो न लोप. हे राजन् इतिवत् हे वृत्रहन्. एकाजुत्तरपदेणः इति णत्वम्. यु हैव वृत्रहणौ, वृत्रहन् औ इत्यस्ति. उपधादीर्घ विल नॉट हैपन बिकॉज ऑफ
द नियम इन्हन् पोषार्यम्नां शौ इति तत्वात् उपधा दीर्घः नास्ति यः वृत्रहन् औ how do we get natva is the question how do we have nakara here he says ekajuttara padena so why can we not apply atkupvangam vyavayepi अट्कुप्वाङ्गं व्यवायेपि इत्यनेन नत्वं कुतो न भवति सत्यं समानपदे रसाभ्यां नोणः समानपदे इत्यस्ति नियमः so only when it is in a single word like in brahmanah we have it's the same word samane pade nimittam nakarashcha asti chet tena natvam bhavati here you see that vritra repah purvapade asti han iti nakarah uttarapade asti samanapadatvam nasti ityatah atkupvangnam vyavayepi ityasya pravrittihi na bhavati so there is another sutra which we already studied ekaj uttarapadenah कोऽर्थः एकाज उत्तरपदं यस्य तस्मिन् समासे समासः अस्ति यत्र उत्तरपदम् एकाज भवति so there is a उत्तरपदा contains a single ach for example han इत्यत्र अकारः अस्ति एकाज अस्ति so एकाज उत्तरपदं यस्य तस्मिन् समासे पूर्वपदस्थात् निमित्तात् परस्य so the nimitta that is the repha or shakara should be in the purvapada vrutra ityasya purvapade asti प्रातिपदिकांत नुम विभक्तिस्थस्य नस्य and the nakara should be either at the end of a pratipadika or should be the nakara of num or should be a part of vibhakti so pratipadikanta num vibhaktisthasya nasya अत्र तु प्रातिपदिकान्तः नकारः हन् वृत्रहन् इति नकारः प्रातिपदिकस्य अन्ते विद्यते so तादृशस्य नस्य नित्यं नत्वं भवति इत्यनेन नत्वे Vrutrahanau Vrutrahanah. The sutra we studied earlier. So he's just that's why he's recapping. Ekajuttarapadenaha iti natvam Vrutrahanau Vrutrahanah. Vrutraha Vrutrahanau Vrutrahanah. Vrutrahanam Vrutrahanau. Vrutrahan Shas ityasti. Allopo naha ityanena allopah. Vrutrah n as. इदानीम् अग्रिमं सूत्रं हो हन्तेर् निन्नेषु त्रीणि पदानि सन्ति हः हन्तेः निन्नेषु चजोः कुघिण्यतोः इत्यतः कु इति अनुवर्तते इ णि न so this is a complicated thing निन्नेषु इत्यत्र छेदः ञ णित् नेषु इति छेदः नीति नीति च प्रत्यये परे so when followed by pratyaya which is either nit or nit nakare च परे नेषु इत्यस्ति नाम नकारे परे हन्तेः हकारस्य हन्तेः हः हन्त नाम हन्तिः नाम हनुधातोः हकारस्य कुत्वं भवति कुत्वं नाम कवर्गाक्षरः आदेशः भवति नीति नीति च प्रत्यये नकारे च परे हन्तेः हकारस्य हनुधातोः यः हकारः तस्य कुत्वं कवर्गादेशो भवति so you have here vrutrah n ityasti hantehe hakarah nakare pare kutvam bhavati so if hakara is to be replaced by some letter from kavarga which letter would you choose and why kutvam nama pancha aksharani santi k kh g gh n कः आदेशः भवेत् किमर्थम् हकारस्य स्थाने घकारः आदेशः सत्यं वर्गचतुर्थः आदेशः किमर्थम् why do we choose the fourth letter gha as the adesha for ha किम् अन्यतरस्यां sorry
Once again, Jayo Hunyatarasyam does not apply here. True, there also we do. Jayo Hunyatarasyam is a sutra where if we have to replace Hakara with a Purva Savarna, we use Varga Chaturtha, is correct. But what is the logic used there? To say that then Adesha for Hakara will be the fourth letter of the Varga, which is in this case Hakara. Muttulakshmi? It is Ghoshavat, Nadavat, Mahaprana, then it is Samvrita Kantha. Ghoshavataha, Nadavataha, Samvrita Kanthasya, Mahapranasya Hasya. Tadrisheva. So we use Bahya Prayatnas. So Sthane Antaratamaha Ityuchyate. Antaratamya Nirnayartham Bahya Prayatnaha Upayujyante. Hagarasya kaha Bahya Prayatnaha? Sorry? The fourth letter in the group, Kavarga. Right. So Hakarasya Bahya Prayatnaha Bhavanti Samvara Nada Ghosha. Hasha Mriduvyanjananam Samvaraha Nadaha Ghoshaha iti Bahya Prayatnaha. So the same Bahya Prayatnas exist for 3 other letters of the Kavarga. If you have a Varga, first 2 are Karkasha Vyanjanas, Khar, and 3, 4, 5 are Hash. Hasham Samvaraha Nadaha Ghoshaha. So we have eliminated Ka and Kha. Gakara, Ghakara, Ngakaraha Santi. So they all have Samvara Nada Ghosha. Again, Hakara has Mahaprana Prayatna. Ga, Gha, Nga ityeteshu kevalam Ghakarasya Mahaprana Prayatna asti. Ataha Bahya Prayatnasya sahayena Antaratamyat Hasya Ghaha. Antaratamya Pariksham Kritva Hakarasya Sthane Kutvam Nama Ghakaraha Bhavati. Vritrah N Asityasti Hanadhatoh Hakarasya Nakare Pare Kutvam Kutve Krite Vritragh N As iti bhavati. Rutve Visarge Krite Vritraghnaha iti Rupam. Vritrahanam, Vritraghnaha. So this is the actual form. There is a discussion here about Natva. Asya Nakarasya Nakaraha Bhavati va Nava iti prashnaha. Na Bhavati iti uttaram. Rupam tu Vritraghnaha ityeva. Kintu kuto na Bhavati. As we did Ekajuttara Padena, Atrapi Tenaiva Sutrena Natvam Bhavati Kila iti prashnaha. Tasya uttaram Akrima Kakshayam Pashyamaha. We'll see the discussion on that in the next class. Any questions? येनाक्षरसमां नायं धिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते The organizer has ended the session